Wel, ni am roi sylw I addysg Gymraeg nesa, ac i'r Gymraeg yn ardal ysteddfod. Mae Cyngor Rhondda Cynon Taf yn dweud I bod nhw'n gwbl ymrwymedig I addysg Gymraeg wedi gymdeithas yr iaith I geiddo o adael plant y cymoedd I lawr. Na, fel mae'n sefyll, tua 20% o blant y sir sy'n derbyn addysg Gymraeg. A diw'r Cyngor ddim wedi agor ysgol Gymraeg ychwanegol ers i'r sir gael ei sefydlu yn 1996. Nawr, yn ôl Cyngor Rhondda Cynon Taf, mae nhw'n ymrwymedig I gyrraedd y targedau sydd I gosod yn eu cynllun strategaeth addysg Gymraeg. Mae Cymdeithas yr Iaith hefyd wedi beirniadu penderfyniad y cyngor I gau un o ysgolion cynradd Cymraeg Pontypridd, ysgol Pontio Norton, gan ddweud bod hawl teuluoedd I gael addysg Gymraeg ar garreg y drws wedi diflannu dros nos. Wel, ymuno ni y bore yma ar faes ysteddfod, mae Osian Rhys o grŵp addysg Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, bore da. Da. A mae Lowri Mared gyda ni sydd yn rhiant o Pontypridd ac wedi bod yn rhiant yn ysgol Pontio Norton, Bore da, beth yw'r sefyllfa o safbwynt yr ysgol felly? Tra bod ni'n mwynhau a dathlu'r ysteddfod fan hyn a cael wrth I fod yn anffodus jyst ar diwedd y gwyliau haf nath ysgol cau I drysau'n y tro olaf. Mae'r ysgol wedi bod yna am 70 o flynyddoedd a bydd yr ysgol nawr yn cael ei dadleoli ar draws y dre allan o'r gymuned Gogledd Pontypridd I Ysgol Newydd Awel Taf ac yn cyfuno gyda Ysgol Gynradd oedd yna yn gynt sef Ysgol Hel y Celyn. Yn amlwg bydd pobl yn deall y siom o golli ysgol o gymuned, ond mae yna Ysgol Newydd Sbon, mae yna adeilad newydd sbon. Mae hynny'n gallu bod o fantais I addysg Gymraeg. Mae rhieni ar y cyfan yn mwynhau y cyfle I anfon I plant I adeilad newydd gyda'r holl gyfleusterau sy'n dod gyda hynny. Gwir, a oedd angen cyfleusterau newydd, felly cael adeilad gret a diolch i'r cyngor am buddsoddi yn hynny, ond yn anffodus, nid cymuned Gogledd Pontypridd fydd yn elwa, ond ochr arall y dre, bydd yn hyfryd nawr gweld y tyfiant yn yr iaith yn ardal Rhydfel yn lle fydd yr ysgol newydd, fi'n siŵr. Mae'r rhieni moyn addysg ar step yn drws, felly welwn ni tyfiant yn y Gymraeg yn fanna. Ond yn anffodus, mae'r rhwystra nawr yn ardal Gogledd Pontypridd gyda rhai o'r ardal yna mor bell y 6 milltir I ffwrdd. Ond fe fydd cynnig iddyn nhw gael I cludo i'r ysgol, dwi'n cymryd, os ydyn nhw'n byw mor bell a hynny oddi wrth yr ysgol? Ie, fydd na cludiant, ond eto, mae'n jyst yn cynnyddu'r rhwystra. I bobl sydd ddim yn gyrru, mae'n amhosib iddyn nhw wedyn I gallu manteisio ar cyfleoedd fel clwbiau brecwast, pethau sy'n digwydd ar ôl ysgol, achos mae'r amser wnaeth ei gymryd I deithio draw i'r ysgol yna. Mae jyst yn wneud y rhwystra yna gymaint o'i anodd, a mae dyn ni'n ddiolchgar bod y cyngor wedi buddsoddi mewn adeilad newydd, Mae nhw wedi trympo hynna wrth buddsoddi mewn adeilad newydd sbon eco yn ardal yn Isabel a Glyn Coch yng Ngogledd Pontypridd. Ysgol cyfrwng Saesneg. Cyfrwng Saesneg fydd hynny. Felly mae'r pobl sydd wedi dewis addysg Gymraeg nawr fe ewn nhw ar y bws, ond am ba hir ydy yna mynd I ddigwydd. Does dim byd Cymreig yng Ngogledd Pontypridd o gwbl nawr. Does dim addysg Gymraeg I gael o gwbl a gyda ysgol newydd sbon yn cael ei adeiladu ar step yn drws cyfrwm Saesneg. Bydd jyst dim modd i'r iaith, nid dim modd cystadlu gyda hynny ac fi'n ni'n rhag gweld fydd na diriwiant yn yr iaith. Wel, mae Osian Rhys yma o grŵp addysg Cymdeithas yr Iaith. Dyn ni wedi mynd at y cyngor I gael I hymateb nhw i'r hyn I chi fel Cymdeithas wedi ddweud. Maen nhw'n nodi bod na dipyn o wariant. Dyn ni wedi cyfeirio at ysgol Awen Taf yna, deilad newydd yn ysgol Rhyd y Wain, yr ysgol Uwchradd a deilad newydd I ysgol Llyn y Forwyn yn yr Rhondda, gwariant ar nifer o ysgolion eraill hefyd. A maen nhw'n gweud bod nhw wedi ymrwymo I gyrraedd y targed o gynyddu nifer y dysgwyr blynyddoedd cynnar. Ie, pan maen nhw'n sôn am y gwariant yna, yn y bôn maen nhw'n sôn am adnewyddu adeiladau, llawer o'n nhw'n gwbl anaddas ar gyfer y ganrif yma, adeiladau Victorianaidd, mae'r rhaid iddyn nhw wneud y newidiadau yna, maen nhw'n rhai o'r adeiladau yn torri'r gyfraith ar hyn o bryd. Byddwn ni'n siarad amdano yn Gymdeithas yr Iaith yw bod pob plentyn yn heiddi dod yn siaradwyr hyderus yn y Gymraeg. Ar hyn o bryd, mae 80% o blant sir Rhondda Cynon Taf yn mynd i ysgolion cyfrwng Saesneg fydd bron dim un o'r hynna yn dod allan yr ysgol yn hyderus yn y Gymraeg. A tymod, dyn ni'n
siarad ar y maes yma, faint o weithiau dwi wedi clywed wythnos yma, mae'r Gymraeg yn perthyn i bawb, yn dwi'n hyfryd cael ysteddfod yn yr ardal yma. Wel, os felly, y plant y sir yma yn heiddi dod yn siarad o'r Cymraeg, os yw'r iaith yn perthyn i bawb, mae angen y cyngor sir ddangos hynny. Ond mae'r cyngor hefyd yn nodi bod yna fwy o lefydd ar gael nag sy'n o ddisgyblion i'w llenwi nhw. Felly, onid y pwyslais ddyle fod ar berswadio y rhieni sydd ddim ar hyn o bryd yn dewis addysg Gymraeg i wneud hynny? Ie, mae ymateb y cyngor i'r llythyr agored ni, dwi'n meddwl, yn dangos bod nhw yn perthyn i'r ganrif ddiwetha o ran addysg Gymraeg. Nid ateb y galw maen nhw fod yn wneud, maen nhw fod yn tyfu addysg Gymraeg, dyna bolisi'r Llywodraeth. Dyn nhw ddim yn gwneud hynny. Os oes llefydd gwag mewn ysgolion Cymraeg, mae angen iddyn nhw ofyn pam. Mae pobl eisiau, fel oeddwn i'n clywed gan Lowri Mared, mae pobl eisiau ysgol ar stepen i drws. Mae'r plant sy'n byw yng Ngogledd Pantypridd nawr yn mynd i orfod pasio saith ysgol Saesneg er mwyn mynd i'r ysgol Gymraeg sydd wedi cael ei gosod ar ei cyfer nhw. Chymryd, dyw'r rhan fwyaf o rieni ddim yn mynd i wneud hynny. Dyn ni'n dweud bod angen ysgolion Cymraeg ym mhob ardal yn y bôn ac hefyd bod eisiau i'r ysgolion Saesneg presennol gael eu troi yn ysgolion dwyieithog a'u troi yn ysgolion Cymraeg yn y pen draw fel bod pob plentyn yn y sir yn cael addysg Cymraeg a phob plentyn yng Nghymru. Dyna ni Osian Rhys o Gymdeithas Rec. Diolch yn fawr iawn am ddod ato ni. Diolch hefyd i Lowri Mared, un o'r rieni yr hen ysgol erbyn hyn, ysgol Pontio Noton. A rhagor o drafod ar hyn mewn digwyddiad ar y maes heddi.